Hai guys, karena kalian minta tutorial umpan mancing, ini nih aku buatin video tutorial umpan gacor, hehe. Nah, kalian bisa lihat bahan-bahannya itu pakai tempe, tepung, dan kuning telur. Tinggal dihalusin dan jadi deh. Nah, kita tes umpannya kira-kira bisa dapat ikan apa aja ya guys, hehe. Nah, ini aku pasang umpannya guys, dan moga-moga aja umpannya beneran gacor, hehe. Loh, lihat guys, langsung dimakan. Wah, beneran kaget aku. Wah, nilem guys, strike pertama ya lumayan lah. Nah guys, kita coba pasang lagi umpannya, siapa tahu bisa dapat babon di parit kecil ini. Nah, kebetulan juga airnya lagi naik guys, karena abis hujan airnya keruh gini biasanya predator pada muncul guys. Nah, ini ada yang makan guys, tarikannya keras banget. Gila guys, senang banget aku dapat lele guys. Wah, ini enak banget kalau digoreng. Wah guys, aku